Zanim rozpoczniesz tę potężną modlitwę o pełne ukojenie, zapraszam Cię do otwarcia serca i przygotowania się na odczucie Bożej obecności. Jeśli szukasz pokoju, uzdrowienia i spokoju, napisz „wierzę” w komentarzach. Pomódlmy się razem i zaufajmy mocy Boga, aby przyniósł Ci pokój, którego potrzebujesz. O Ojcze Niebieski, w którym znajdujemy schronienie i pocieszenie, przychodzę dziś przed Tobą, szukając pokoju dla mojego serca i odpoczynku dla mojej duszy. Ty jesteś tym, który zna wszystkie moje myśli i uczucia, który widzi utrapienia, które mnie otaczają, i bóle, które mnie przygniatają. Wiem, że Twoja miłość jest nieskończona, a Twoje współczucie niezmierzone, bo w każdym trudzie i udręce jesteś obecny, podtrzymując mnie, nawet gdy tego nie czuję. Panie, czasami droga wydaje się zbyt ciężka, a ciężar trosk mnie osłabia. Utrapienia życia wznoszą się jak fale, które grożą, że mnie pochłoną, a zniechęcenie próbuje przejąć mojego ducha. Ale teraz błagam o Twój uzdrawiający dotyk, o Twoje ukojenie, które potrafi przemienić każdą łzę w nadzieję. Proszę Cię, ukochany Ojcze, abyś wylał na mnie pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, uspokajając wewnętrzne burze i przynosząc spokój moim myślom. Naucz mnie, Panie, ufać w pełni Twojej obecności, odpoczywać w Twoich obietnicach, wiedząc, że nigdy mnie nie opuszczasz. Tak jak ptaki nieba nie martwią się o jutro, pomóż mi powierzyć Tobie każdą z moich trosk i lęków. Uwolnij mnie, Panie, od niepokoju, który narasta w moim sercu. Rozpuść troski, które mnie paraliżują, i napełnij mnie odradzającym pokojem. Spraw, abym poczuł teraz Twoje ochronne objęcie, Panie, objęcie, które rozwiewa niepewności i otacza mnie bezpieczeństwem. Niech ciężar udręk zostanie zdjęty, a siła Twojej łaski całkowicie mnie odnowi. Daj mi siłę, abym wstał i poszedł naprzód, wspierany przez Twoją miłość i prowadzony przez Twoje światło. Ojcze, proszę Cię także o odnowienie i przywrócenie, aby każdy ból, który noszę w sercu, został uleczony, każda rana zamknięta. Niech każda bolesna pamięć znajdzie w Tobie pocieszenie, które pozwoli mi ją zostawić za sobą, a każdy cień wątpliwości zostanie rozjaśniony pewnością, że jestem bezpieczny w Twoich rękach. Jeśli podoba Ci się ta modlitwa, zostaw swoją polubienie, abyśmy mogli kontynuować dzielenie się codziennymi modlitwami o uzdrowienie. Panie, kontynuując tę modlitwę, czuję Twoją obecność, która mnie otacza, i Twoją miłość, która wypełnia każdą pustą przestrzeń w mojej duszy. Niech w każdym wypowiedzianym słowie odnajdę balsam, który leczy moje rany i odnawia moją duszę. Ty, który jesteś Bogiem całego stworzenia, znasz każdą część mnie, w tym te miejsca, które wciąż krwawią z powodu dawnych bóli oraz blizny, które noszę w sercu. Oddaję Ci, Ojcze, wszystko, czego nie jestem w stanie uleczyć samodzielnie, wszystkie obszary, które wołają o Twoją interwencję. Ojcze, wylej na mnie swoje uzdrawiające dotknięcie emocjonalne. Niech każde uczucie smutku i goryczy zostanie usunięte przez Twoją potężną rękę, a w ich miejsce zakwitną pokój i spokój. Wiem,
że uzdrowienie, którego potrzebuję, sięga poza to, co mogą dostrzec moje oczy i poza to, co jest w stanie pojąć mój umysł. Potrzebuję cudu, cudu, który tylko Ty możesz uczynić. Daj mi, Panie, zdolność do przebaczenia sobie i innym, uwalniając mnie z niewidzialnych więzów, które zbudowały urazy i poczucie winy. Panie, w trakcie tej modlitwy o uzdrowienie i odnowę proszę, aby każde uczucie niepokoju i niepewności zostało rozpuszczone, przynosząc prawdziwą ulgę duchową. Niech Twoja miłość dotknie najgłębszych zakątków mojego serca, rozświetlając wszelkie cienie i łamiąc kajdany udręki i rozpaczy. Szukam, Ojcze, Twojej cudownej mocy, która jest zdolna do całkowitej przemiany mojego życia, uwalniając mnie od każdego emocjonalnego ciężaru, który mnie tak przytłacza. Wiem, że Ty, Panie, jesteś tym, który leczy nie tylko ciało, ale i duszę, dlatego powierzam Ci wszystkie moje bóle, ufając, że działasz w moim życiu w sposób, którego być może jeszcze nie rozumiem. Proszę, aby każda myśl i każde słowo tej modlitwy przyniosły pocieszenie i odnowę wszystkim, którzy, podobnie jak ja, szukają pokoju wewnętrznego, spokoju i siły do dalszego działania. Niech z każdym momentem tej cudownej modlitwy moja wiara staje się silniejsza, a ja odnajdę prawdziwy odpoczynek dla mojego serca, wiedząc, że Ty, Panie, już dbasz o wszystko. Niech poczuję Twoje kojące objęcie teraz, odnawiające moją nadzieję i usuwające każdy ciężar, jaki smutek i urazy pozostawiły w moim wnętrzu. Nie ma innej drogi niż Twoja, Panie, i wierzę, że jesteś przy mnie, prowadząc mnie do nowego początku. Niech to poszukiwanie uzdrowienia emocjonalnego, pokoju wewnętrznego i pełni w Twojej obecności zainspiruje innych do zbliżenia się do Ciebie, ufając w Twoją moc przemiany. Panie, dziękuję Ci, że jesteś tutaj, odpowiadając na tę modlitwę o uzdrowienie i darując mi Twój nieskończony pokój. Pomóż mi, Panie, odpocząć w Twojej obietnicy, że jesteś przy mnie, nawet gdy ból jest obecny, a przyszłość wydaje się niepewna. Niech otworzę swoje serce i pozwolę, by Twój pokój wypełnił całe moje jestestwo, zastępując strach zaufaniem, a niepokój wiarą. Chcę, Panie, doświadczyć spokoju, który pochodzi z pełnego zaufania Tobie, wiedząc, że jesteś trwałą skałą, na której mogę się oprzeć i że nigdy nie pozwolisz mi upaść. Daj mi, Panie, siłę, abym oddał Ci każdą troskę i każdą niepewność, wiedząc, że przy Tobie odnajdę prawdziwą ulgę. Niech odnajdę głęboki pokój, nawet wśród burz życia, ponieważ wierzę, że jesteś obok mnie, podtrzymując mnie swoją niezachwianą miłością. W chwilach, gdy wątpliwości próbują osłabić moją wiarę, niech pamiętam o Twojej obietnicy, a Twoje światło niech rozświetla moją drogę, przynosząc mi bezpieczeństwo, jakie tylko Twoja obecność może zapewnić. Wiem, że oddając Tobie każdy aspekt mojego życia, otrzymuję w zamian nie tylko pokój, ale także siłę, by kroczyć naprzód z ufnością, niezależnie od tego, co nadejdzie. Szukając odpoczynku w Tobie, Panie, proszę,
usuń wszelki niepokój z mojego serca i prowadź mnie ku odnowionej i niezachwianej wierze. Niech zawsze będę świadomy, że Twoja ręka mnie prowadzi, nawet na nieznanych ścieżkach. Niech to zaufanie do Ciebie inspiruje tych wokół mnie, aby i oni mogli doświadczyć pocieszenia i bezpieczeństwa, jakie daje tylko Twoja obecność. W Twojej miłości znajduję bezpieczne schronienie, miejsce, gdzie wszystkie moje troski stają się małe wobec Twojej wielkości. Powierzam Ci moje ciężary, Panie, i przyjmuję odpoczynek, który oferujesz tym, którzy zbliżają się do Ciebie. Niech każde westchnienie udręki zmieni się w pieśń wdzięczności, a moje serce nauczy się prawdziwego spoczynku, wiedząc, że Ty troszczysz się o wszystko w moim życiu. Panie, niech to schronienie pokoju i miłości będzie miejscem, gdzie moje serce odnawia się, a moje siły się mnożą. W Twojej stałej opiece czuję, jak troski rozpraszają się niczym cienie w świetle Twojej obecności. Każda dziedzina mojego życia znajduje ukojenie w Tobie, ponieważ ufam, że masz na uwadze każdy szczegół, troszcząc się zarówno o to, co widoczne, jak i o to, co ukryte. Niech każda część mojego jestestwa zostanie obrzęta tą pewnością. Nie ma ciężaru ani udręki, które byłyby zbyt wielkie, by Twoja miłość mogła je unieść. Pozwól, aby moja wiara była kanałem pokoju dla mojej duszy i abym każdego dnia wiedział, że jestem bezpieczny w Twoich rękach. Odpoczywając w Tobie, proszę, abyś przemienił troski w okazję do chwały i wątpliwości w chwile, które wzmacniają moją wiarę. Niech moje kroki będą prowadzone przez spokój, który rodzi się z Twojego wsparcia, i abym mógł żyć każdego dnia z sercem pełnym wdzięczności. Panie, niech moje życie będzie świadectwem Twojej dobroci i troski, aby i inni mogli znaleźć w Tobie pociechę i siłę, której szukają. Daj mi, Ojcze, oczy, by widzieć poza trudnościami, serce, które ufa Twoim obietnicom, i niezachwianą wiarę, nawet gdy nie rozumiem Twoich działań. Niech mój umysł będzie w pokoju, wolny od nadmiernych trosk, a moja dusza pozostanie zakotwiczona w pewności, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Powierzam Ci, Panie, każdą myśl o strachu, każdą wątpliwość i każdą niepewność, prosząc, abyś otulił mnie swoim płaszczem spokoju. Panie, pomóż mi patrzeć poza okoliczności, abym dostrzegał Twoją rękę prowadzącą każdy szczegół mojego życia. Nawet gdy droga wydaje się niepewna, a wyzwania przerastają moje siły, daj mi spokój, bym ufał, że idziesz przede mną, przygotowując to, czego jeszcze nie rozumiem. Chcę żyć zakotwiczony w tej pewności, wiedząc, że każdy napotkany trud jest okazją, by zobaczyć Twoją wielkość w działaniu. Niech moja wiara pozostanie silna, nawet w ciemnych chwilach, i niech wiem, że Twoje światło nigdy nie zawiedzie i zawsze mnie poprowadzi. Niech Twój pokój, Panie, będzie jak rzeka płynąca we mnie, uspokajająca każdą niespokojną myśl i przypominająca mi, że w Tobie znajduję odpoczynek. Uwalniam każdą niepewność i każdą wątpliwość, pozwalając, by Twoja miłość wypełniła wszystkie zakamarki mojego jestestwa, przynosząc spokój tam, gdzie był niepokój. Niech moja dusza spocznie w pewności,
że jestem wspierany przez Twoją miłość i że w Twojej obecności znajduję bezpieczeństwo i siłę, aby stawić czoła każdemu dniu z ufnością i wdzięcznością. Obdarz mnie spokojem, abym mógł zaakceptować to, czego nie mogę zmienić, oraz zaufaniem, by cierpliwie czekać na Twoje działanie w każdej sytuacji. Niech Twój Duch Święty nieustannie przypomina mi, że Ty, Panie, jesteś moją siłą i tarczą i że mogę polegać na Tobie we wszystkich sprawach. Przyjmuję, Panie, uzdrowienie i pokój, które mi ofiarujesz, i dziękuję za każdy krok, którym prowadzisz moje życie, nawet te, których jeszcze nie rozumiem. Ojcze, w obliczu każdego wyzwania i każdej sytuacji, która wymyka się spod mojej kontroli, wołam o Twoją obecność, aby odnaleźć spokój i mądrość. Pomóż mi z pokorą przyjąć, że nie wszystko zależy ode mnie i że to w Twoich rękach spoczywają wszystkie odpowiedzi i moc do działania. Daj mi pokój w akceptacji tego, czego nie mogę zmienić, oraz cierpliwość, by czekać na Twój doskonały czas, wiedząc, że w Twoim planie wszystko ma swój cel i wszystko współdziała dla mojego dobra. Niech moja ufność odnawia się każdego dnia, a pośród niepewności, abym mógł spocząć w pewności, że jestem pod Twoją troskliwą opieką. Duchu Święty, prowadź mnie i umacniaj swoją obecnością, przypominając mi, że Pan jest moim niezachwianym fundamentem i obroną w chwilach słabości. Niech ta ufność wzrasta i stanie się nieugięta, pozwalając mi stawić czoła każdej sytuacji z sercem pełnym pokoju i duszą zakotwiczoną w wierze. Przyjmuję, Panie, pokój, który mi oferujesz, pokój, który przekracza wszelką ludzką logikę i wypełnia każdą pustkę. Dziękuję Ci za każdy krok, który prowadzisz w mojej drodze, za widzialne błogosławieństwa i te, które jeszcze są w trakcie realizacji, bo wiem, że we wszystkim jesteś ze mną, działając w moim życiu, aby objawić swoją wolę. Ojcze, kończąc tę modlitwę, otwieram swoje serce na Twoją obecność i ciągłe działanie w moim życiu. Wierzę, Panie, że już pracujesz nad każdą dziedziną mojego życia i że wkrótce zobaczę owoce Twojej dobroci i miłosierdzia. Dziękuję Ci za pokój, który już mogę odczuć, za uzdrowienie, które jest w toku, i za ukojenie, które napełnia moje wnętrze. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, zachęcam Cię do subskrypcji kanału i do podzielenia się tą modlitwą przynajmniej raz, pomagając szerzyć ulgę i nadzieję dla tych, którzy potrzebują pocieszenia duchowego. Niech miłość i pokój Boży dotrą do każdego, kto usłyszy tę wiadomość. Amen.